Torie embaka nakanugaito kegusira bongo moyobire ndege kona cha mutu na magega nande ndero tiga tukwanire engane twakangeti kidogo nga omusacha orajia orare na musubati somo musubati otari oyo otayaye obokayayu raba ubokuru kubokayayu siku hizi bako mu muzuru otayaya is the same meaning no muzuru na waiga otayayete onda gotayaya alafu kipmanyekane orangiri gutureti nga isoni kisokera magachio gata kwaga agiri umukorogoto kwamanyire korete tureti okane nga yaya ntibinde bitinkorete nanda mane kokorete na kikwari kubwatwa ngora otariko kegusi kwari gukana yentokorete. There was a lot of truths because omogusi and spirituality iyo yarenge neck to neck. Kiregento kiara okolo was structured near spiritual, near sacredness. Omogusi iga vegeta machiko nemegiro uno mwana akoiboru paka uno montago ko emetago yonspi igo yechogete igo at no point rhythm ego sira omosacha kiabero mokayayu kwateba ikiarba sacha mba manyire koba wakayayu iga alikore tutureti abagaka obori gose na tayayete ikiara kibago kinamba tebe na mukungu obande yara nyabara atire bweri toreta mukorogoto kutanga ngetureti basa nsoni chitamere magachi bagaka binyusa bire mioro norochi yari bosoko butoko nyara ko hold ko okane na tokoletibo yokwari goitigwa ka ritual you are to undergo amangana gete ogotebuna omusubati uri ari koreto obe ko tambarara umaito ko tambarara oigora amaguru abagaka bagotebi no gweta ekero bagutianiri oise kobona gwakorirevo na endoite togokoransa nabenga masangi yugo echingwe kwagenda okogoya no gende okogoya ogende lakini onye tokoletibo kende ngiri gokobera you become a hero of false accusations so even the bimbia bote metago yabo na ndi biarenge bikong na ndi biarenge gokole rugosoli especially enyuomo ege tatueru maite nkiarenge gento kya gosoli ege tatueru ninja bantu bamintonye mamanyete kana tueru ngaki ngiri gonyia ege tatueru kia bwate chinsoni chia na ninkia bwate style kia re korendwa amangana yo yenyuomo atateire tareto bosoku arete echeche arete segesege ne bintu binde chikwa chitamu enenga ningi arete buraburu arete ngoi chitangu chechiche emume bali manya konyora chimuma bono osanginga omosacha nche ninde nyomba na monginone mukane alafu mo no usenko genda karesiko mbintu kibiribira korekane nyomba birete eshida gusena kimwa kora korumanya ngoyo nagachiete ngotarare siko usinkikeri orasangi bintu byatigire ko koreka nyomba very simple technology yari komanya uno mukungu otayayire mwaka ari kugore nyama ya ng'ombe oleto mote omubwatera banyekenya banyenya mukungu otayayire mo tokona chanyamanere tago kubwatera italeta shida manya beke gusina bakereigo mukungu otayayire tako bwata nyamambaliri munachenere ya ngana bo oyo mako genda mono nere mono no oriogose eba nabenga masangi this identity still komanya na
mugusimpa wakia bwate chigochera but that is what it was kakia bagaka most sasa cha moigugo gende gekire catastrophic moigugo ochaka kuligenya mogo na chimokago osangira gachida sanga chite ora tembera umuchi karaira ngora bora buriga gosomo meka wea na mara akane ngajitindi kubwata jameyo osangirende okonye kiriko gocha gotinde ko muntu korende even before western technology on medicine ya jitinga kuchukua DNA ngachombe ngochago na gochara gotote ikigusi oh yes nyuma tatara ikera ngocho gopimwa kene ngwakorera to musbatio yigo ngana bona ari kwali gwetiku oh yes rhythm with nature nga nyuma otara ikera so gochikobori umuntu wochiko mupima umanye osengo chiakare siko nabo gotumoke bintu bya oh yes rhythm with nature Torie Embaka Nakanugaito.